ඔබේ vehicle එකේ hidden diagnostic system එකක් තියෙනවා. මේක තමයි OBD2 PERT එකද. vehicle faults check කරන්න use වෙන එක. මෙහි pin 4, 5 ground වෙලා pin 16 battery positive supply එකයි. CAN high සහ CAN low pins දෙකෙන් ACU data communicate වෙනවා. Old vehicles වල K-line, L-line communication use කරනවා. Scanner එක connect කරලා engine errors හොයාගන්න පුළුවන්. එන්ගටි කරන්න